Practica e rutina. Sí. Pa ora cu scol cuminsa bek, ya nan sa caba, ok, nan ta den e rutina caba. E rutina ta hopi simpel, cu mi ta bay siña nan e rutina, mi ta siña nan some tips and tricks na momento di haci nan rutina. Y nos bay touch base tambe locual cu tin te maken cu nutrition. Dus locual cu ta e parti di cuminda, pasobra cuminda tambe ta hopi importante, cu men locual cu bo ta, locual cu ta drenta, ta locual cu bo cuero ta bay refleha bek despues. Kier men. En berdad nos ta bay focus riba di parti di nutrition, parti di comemento, parti di kico pa bebe tambe, pasobra esey tambe tin hopi influencia riba bo cuero. Sí, no, definitely. Yes. Dus nos tin diferente punto cu nos ta bay touch base durante e workshop aki. Ok, y te cu ki dia e tienersnan tin oportunidad pa asina ki nan por sign up pa e workshop aki? E deadline pa registra ta mañan. Ok. Nan tin un dia mas pa por Sí, no, registra. exactly. Probecha. Probecha na esunnan cu ainda ta desea toch di Haña e knowledge aki nanan, nan tin te ku mañan ku por registrá. Workshop ta tuma lugá djapsabra awo. Ok, nice. Sigur. I tin un límite di edat di esnan ku por partisipá na e workshop aki? Yes. E edat ta varia entre 10 te ku 17 aña. Ok. Mi ta kuminsando ku 10, pero I must say, mi ta tin un di nuebe aña den mi. Aww. Yes. Hopi cute, mi a haña un di nuebe aña. Once, anto mi ta haña esei hopi nice. So the younger the better for me. Claro. Pero mi tin un limite esei te ku 17 aña. Ok, no, makes sense, makes sense. Sí, manera bo ta bisa di mas hoben bo kuminsá, mi ta kere souiso e rutina ta bai tambe ta mas fásil pa sigui bai kuné. Korekto. Pasobra ya e ta bira parti di bo rutina diario. Sí. Esei ta e idea tambe di kuminsá ku e tienersnan ki ya na un edat hopi yòn kaba. Ya, no, eksakto. Y na unda nan por haña bo riba social media? Yes, riba social media por riba Facebook, literalmente mi nomber, Jaindra Gomez. Bo ta manda mi un DM, anto mi ta manda bo tur locual cu ta e gegevensnan pa por registra. Nice, nice. Y mi ta kere tambe sigur awor ki manera bo menciona caba den vakantie nan ta bay tin oportunidad pa asina ki cuminsa practica e rutina. Pero tin algun tips ku abo mes lo por duna pa e temporada di vakansi aki? Paso bo bida diario mes ta kambia. Ke men kisas tin algo ku bo lo por tene nèt un tiki mas kuenta kuné kompará ku e dianan di skol. Wèl, dos tips sigur sigur, bebe hopi awa. Nos, ya, nos semper ta den solo, pero awoki nan ta un temporada un tiki mas kalor ku normal. Anto e ta hopi bon pa bo mantené bo hydration pasobra ku Hydration ku skincare ta bai man den man ku otro. Kier men lokual ku ta e parti di bebe hopi awa ta sigur un tip ku mi lo kier duna e hobennan aki. I di dos, sunblock. Ya. Mi sa ku. E ta uno grandi. Si! Hopi hende hopi bia ta bisa mi, oh no, pero sunblock ta pon unikamente ora di bai den solo. Well, nope. No. Mi ta kere tur tur hende por benefisiá di e tip akinan. Yes. Well, sunblock no ta pon. Unicamente nos bai den solo, en berdad nos ta biba riba un isla caminda cu ta hopi solo. Even coriendo den auto e solo por dal riba bo cara. Ja, corecto. Pero esey no ta tur eigenlijk pasobra cu nos luz, nos luznan, telefon, nos ta hopi tras di screens, eseynan tambe tin nan stralnan cu tambe ta haci efecto cu bo cuero. Ke men e no ta unicamente pa summer, pero pa all year long. Un tip cu echt mi lo tin pa tur hende ta sunblock. Ok, ok, Yes, nice. sunblock, yes. Ke men sigur take that with you pa tur esnan ku ta interesá pa asina ki sign up nan por hasi esaki tambe via un DM riba bo Facebook page? Yes, nan por DM mi riba mi Facebook page of riba mi Instagram tambe. I esunnan ku scroll un tiki riba e riba mi feed riba mi Facebook. Tin e link cu tambe ta come voor varios biaha. Ok, ok, Yes. nice. Sigur di e manera aki nan por registra te cu mañan Te cu pa mañan, asina si. ki tambe sigura nan spot. Yes, e spotnan ta very limited. Y sin lubida e investment pa esaki ta unicamente shen florin. Nice, nice. Ke anto kere mi esaki ta tips pa bida bo ta bay haña. Correcto. Si, si, si. Lifetime. Wel, Jaindra mi ke gradici bo pa asina ki comparti e informacion aki tambe cu nos y alabes duna bo oportunidad pa invita tur e teens pa asina ki nan sign up. Awe mes. Yes! Wel, mi ta invita cada un tiener cu ta desea di invest den nan mes anto tin e proper knowledge pa por sigui cu nan skincare of build un bon rutina. Esaki ta e perfect opportunity. Mi ta traha cu gruponan chikito, mi no ta traha cu grupo grandi pasobra cu e atencion mester ta ey pa cada un di e hobennan aki. Kier mira esunnan cu ta desea di participa por tuma contacto cu mi libremente y nos ta nos zorg pa e ta ey den e workshop aki. Alright.